Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, pi anak de ayah balahan nyau bundokan duang banyak setampang di mamaknya. Gadis nan Jombang rancak rawi limpapeh rumah nang gadang sumarak foto junagari paminan alam Minangkabau. Kamari-mari malah duduk nak ado sebuah ya katokan. Cuba dengarkan jale-jale, simakkan bana nyatu-nyatu nak dapat paham maknanya. Sebab tiap kalimat bahasa saran tutua bertembak balamat. Sepatah kata disabut sahangok bicarunanya. Dawai di hati dan badan tiang tatunggang jadi nasihat. Wujudnya pitaruh ayah. Oh, pi anak de ayah balahan nyau bundokan duang banyak setampang di mamaknya. Maka menurut orang cedek pandai, adalah tujuh tanda-tanda orang berbudi bermartabat. Iaitu non pertama, kalau mengecek bahakimah. Bapikia apa nan patut dikatakan tapi pantang mengatakan apa nan tapikia. Kecek lama hendak menggisia kata boneh memeliaru. Kok bana hendak tabandiang kok kare hendak tersolang jadi penawar darang banyak. Itu yang pertama. Dan kedua, kalau menolong tidak ria. Suko baragi habas sidakah penyantun ke orang indak paibo baki si bansai. Tapi memberi karena Allah bukan mengharap pembalasan atau pujian dapat sanjuang konon membangkit ya mahamun. Dan ketiga, kalau bakato indak sombong. Kok roda sedang jatuh, kok tampuak sedang bagatah sombong takabu abajawahkan. Sebab inyo sadar jo sunatullah. Bumi bareda dari sumbunyo alam berputar jo iradat. Kini basah isu aku karyang nan jatuh musi ke bawah di sinan rimah berpilihi. Nan kampe kalau bantah tak pandandam. Kok tumbuh bersilang kato, selisih paham dalam rapek batuka pandang semua gadang inyo bermuku manih jo. Rundiang berbatih bainggoan dapet dirimbo hilang disamak nan batin pantang kemeranggang. Dan kalimo kok susah ndak tagamang. Nyampang cobaan nama limpo. Awak bansai penyangki ampi adun sana jadi orang lain dan sayang lah jajok pulo. Inyo baiman taguah juo. Pantangnya mau upe-upe menyasa menyadaun tuang. Atau idik menyisia-nyisia rendah diri je semua gadang rasu minder kata orang kini. Dan keenam kalau disapu ndak penyingguang. Ku ado nan tuo banasehat datang karitik dari kawan tibo banjengan kiri kanan di suku hati ditarimo. Bukan marabo memburengeh emosi nak manang surang orang sayang disangko jajo. Bukan. Kok talangkah inyo suri, kok terdorong inyo kembali rila jemaaf dipuhunkan. Dan ketujuh, kok bagawa indak pembingi. Mencaliak kawan jatuh hasuk rasaki nan sadang tagak tali haram ke inyo rasu bingi. Syukur taloncek di mulu inyo membayang syukur di paroman gilo memuji di menyanjuang berbagi rasa acara alihnya. Itulah nak sebagian tanda-tanda laku karena menunjukkan bayangan budi dari dalam.